Horas madihita alani dinanay marsaur hita rapdohot debata parjulu martangiang nahohom mahita. Amin. Marede mahita sian nomor 10 sada ayat sada 1-2 ahama indeonokku. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Guk asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit, marulupulok mahamu, ali akapartigor, mga sahon Jehovah, talukdo, maredde akana ujur marroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan mami, namadok mauleate do hami tuho, ala di taluho kodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala di sodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimun na mangulu hami, ala ni haheheomi. Dang pola mabiar hami mi de hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean Tuhan uluan. Atong pargugui mahani mamuji dohot mangului ho arian. Pasangapon ho, di bagasan haporsiaon na manggulu, pay masahat hami tu labung mo. Amin. Marede mahita sian nomor 110 ayat 2, 1 ayat 3, at hunang ho jambar ho.
patik ni debata dihita di minggu misericordias Domini sadarion. Imana tersurat di sada Tesalonika 5 ayat 10 songonon madidok disi. Madok mauliate mahamusia la saluhutna. Ai ido dipangido di batasian hamu. Marhite-hite Kristus Yesus. Ido sahatna. Atong rap mangido gugu mahita siya Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pergugui mahami, mangulaw na umbar tupatipmi. Amin. Mari demahita sian nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4 suara nitondi. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata pargugu na suhatu dosan, jala ama parasi roha, dang lomoro hammi de hamatian di pardosa, mengulak manian parjahati tumadiko dalanna, asa mangulu ibana, ido di pangido roham. Alani ido umanin hupangido hami, sesudah ti matoru-torum, asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pergugui mahami, asa margugu hami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonon duhada ni Tuhan Jehovah. Dunga diar sahiho hau marhite sian akadosam. Jala dunga dilojai ho ahu marhite sian akajahatom. Ahu tutu, ahu sadiri manalesi akapangalosim. Ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingat-ingat akadosam. Hasangapom madi debata na diginjang. Amin. Mari demahita sian nomor 441 ayat 1 diau Tuhan Yesus. Hatan di debata turpuk epistel di hari mingguon, tersurat di pangukapon 5, ayat 10 sada 1 ayat 14.
Dungi mamering maahu, kabihu bigima, songon suara ni torop suru-suruan, humaliang habangsay. Nang suara ni akka parngului, dohot akka situay. Iya torop nasida marloksa-loksa, jala maribu-ribu. Marsuara naguguna sida mandok, natamado biru-biru nang tarbunui majalo hagugoon, dohot hamoraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Gabihu bigima suara ni nasa na tinoppa. Akan na di banua gijang, di tano, di toru ni tano, rodi na di laut, tung saluhu na di bagasan akay madok. Puji-pujian dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot hagugoon, rodi sa liling-liling nama di ibana, nahudul di habangsay, dohot di biru-birui. Jadi didok na opat parnguluima, amin. Laos manukap ma akasituai, huhut marsomba. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Mari demahita siya nomor 574 ayat 1 ayat 2 puji ma debata. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak ko nidong ata sa haporsiawn di sa dok portibion rap mahita madok. Ahu porsia di dibata Jehoba ido ama pargugu naso hatudusan na tumopalangit dohotano. Ahu porsia di Jesus Kristus anak ni dibata Jehoba na sasaday ima na tinubuhon ni si Maria nagabigabiya siya tod di parbadia at norang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuan watoro dong ditanong, na mula mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahuhundu tu siamun di dibata Jehoba, amanay pargugo, na suhatu dosani, di sima ibana pemulak sugut tu tanoon, manghumi halak na mangulo dohok na mate. Au porsia di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hato panihala Kristen akan na badia. Dohok di hasisaan ni dosa. Dohok di hatai na mando. Mula mangulo sogok daging ni halak ng mate. Dohok di hanguluan na sorasuda. Amin. Mari dimahita siya nomor 222 ayat 1 tujolo ni tuhaku laus tapasahat ma pilihan sadaa dohot sadabi.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na, dihamu aka manami nanami dongan na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, manang di dia pe maringanan, tabukama turpuk jamita hatani debata di bagasan mingguta sadarion, ima natar surat di buku Psalmen bidu 4 ayat 2 1 ayat napasiahon. Ujahahon madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Saya lusi maau ale debatani hati goraku ia hujou ho. Jala paluk bangau jupa hagogotan asi maroham diau jala tangihon ma tangyaki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sadia lelengodo lea rohamu di hasahalauki. Sadia lelengodo haholongan ni rohamuna na sohasea jala dioron muna gabus. Unang soboto hamu marhasurungan do dibahen Jahoba akka hasianna. Matua ditangihon Jahoba do molo hujou ibana. Holson hamuhian ma asa unang dapotan dosa. Marhusari ma rohamuna dungro di podoman hamu. Asa sonang hamu. Pelihon hamu ma pilihan hati goran. Jala marhaposan tu Jahoba ma hamu. Lando akka namadok. Tung ise ma manupakon nadinggan tuhita. Alai ali Jahoba. Se pasondakom ma tuhami sondang ni bohim. Gumodang do las ni rohaku dilehon ho sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme. Dot anggur nagabe situtu. Sonang doau upapea kuhut mamitornok ai sasadahodo ali Jahoba pasonangau maringanan. Ido yanggo sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Ra sudedo hita hea mengadopi arsak ni roha. Boido hita mengadopi sada situasi nama baik kita marsak jala pola adong sian hita ala nyarsak ni rohana gabidang boy sonang modom. Boy do masa songoni molo adong halak nama bain akan nasusuman tu hita. Adong aka hata-hata nasututu di pasahat dopak hita manang fitnah na dibain halak tu hita. Didok hita mangulahon sada ulaon nasotama. Alai dak tutu. Boy doon mabain halak gabidang bersemangat. Holan namurhing bohina. Holan namuruk-muruk. Jala boy gabidang ture aka naniulana. Kamu akadungan situasi si songonima na masa na niadopan ni parpesalmen di bagasan turpukon. Roha naungtung ragam akahata na binahin niya kamusuna lao parwarwahon ibana. Boy taida di ayat 2 dok ibana na di bagasan hagogotan ibana. Jala di ayat 3 mula di bahasa Indonesia di dok berapa lama lagi kemuliaanku dinodai ini. Ainung ngatung borat si tutu horwa di hilala ibana akka tuduhan-tuduhan palsu na pola menyangkut harga diri dohot kehormatanna. Songon hatani pepatah nama dok fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Tungpe dang mangonai tu pamatang alai pangotakna natung mace bagas do sahat tu roha dohot tu pikiran manang nuaing najojok diguari pembunuhan karakter. Apalagi manuaing di zaman digital nuaingon di era digital gabi adong na diguari cyber bullying. Perundungan di dunia digital. Boido halak membuli akan nasutina dana. Nasohiapa jupang di dunia nyata. Alai boy lomo-lomona madok hata na parwarwahon. Molunung nga masa si songoni marsak si tutu doroha. Dang laku mangan. Dang sonang modom. Jala gudang do sian akahalak na mengalami situasi songoni. Adong do na pola gabi stres, tertekan, depresi.
Bahkan adong na nekat mengunjungi ngoluna. Alai menarik do idota amanginang bohado respon na pinatuduhon ni parpesalmen di bagasan terpukon ditiki menghadapi situasi si songoni ibana. Tenang do ibana. Gari ada di ayat sia di dok sonang do au. Hupapeak huhut miternok nina. Balik siyan na jojot masa dia kahalat na menghadapi aka tuduhan-tuduhan palsu. Torop do nasida dang boy besonang. Gelisah. Gabi pola subui modom. Atong ahado nama bahen pola bui para pasal menon. Tenang. Nok iba na modom. Tapi nung nga menghadapi persoalan. Na maul situ tu. Naro tu ibana. Na perjolo. Taida ma. Pabuan na adong do Jahoba nagabe inganan pangalualuan na. Debatado di Jou ibana, jala tu debatado di pasalat ibana, nasa holso ni rohana. Di ayat 4 di dok, matua ditangihon Jahoba do molo hu Jou ibana. Nomor 8 di si, adong sada jaminan pengharapan nama bain pos rohana tu debata molo di Jou ibana ditangihon debatado nina. Totu molo di dok pe ditangihon Jahoba jauh-jauh na. Dang nama dok nalaos mago songoni. Persoalan na niya dopan nay. Alay na yung dohonon na ima. Pabuat dilehot debatado di bahana ketenangan. Pikiran na tiur. Lau mangadopi aka tuduhan-tuduhan. Aka hata-hata na sotutu maradopon ibana. Margogo ibana mangadopisa. Alanido dang gabi gali ibana. Dang madele. Dang talu ibana di bayan hasusan naroto ibana. Boy jupang pakilalan na lubang di tonga ni hamaulon. Ala jonok do ibana tutuhani. Pra naung gabi sada hasumalat doon di ibana. Pasaton nasa parsoryon na tu debata. Jadi pitor diboto tu dia ikon mangalu-alu. Jalaboy do idota gambaran na pinatuduhon ni parpesalmen di son jonok do ibana tu debata. Debata gabi songon ali-ali na di bayan. Somalna molo ali-ali mangido. Apalagi ma teman dekat na say toktong mengurupi hita. Mula dong pangiduan na tetu itor hatop do tauloi. Hatop do nyuluan pangiduan na. Yesus pe di sada upama na tersurat di Lukas 10 sada didok do di upama nai moloro ale-ale nai mangido tongaborngin pei naikon ukapon na do laho mangalehon dinna. Songoni do tangiang ni akan aporsiai. Songon hatai tangi do debata tu pangiduan ni akka nonggabe ale-ale nai. Napaduahon na neng taida di bagasan terpukon ima di ayat 5 molo di bahasa Indonesia di dok. Biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu tetapi tetaplah diam. Tahun dang nama neng mat dok na gabi subuhi kita muruk. Molo gudang akka nama bain hajahatun tu kita. Alai nang dohoron na son unang manian ala ni muruk tai, ala ni rimas ni rohat tai, gabi terpancing hita mangulahon hajahaton manang mambalosi. Boy do muruk. Alai unang gabi mangulahon dosa. Tuhatai pe Yesus Kristus yado ibana muruk. Alai dang gabi tarihuti-huti ibana mangulahon dosa manang hajahaton. Jalasian pengalaman ni parpesalmen dina di bagasan muruk ibana baru di bagasan terpukon lao do ibana tu podomanna manang tu kamar tidur ima ruang pribadina di sima di dok marhusari di bagasan rohana akka parsoryon nei asa unang gabe gosok-gosok manang bertindak gegabah ibana dangolo ibana begitu reaktif holan direhei langsung bereaksi untuk membalas. Dangolo ibana songoni. Di parhusor-husor do di bagasan rohana alai
di bagasan ketenangan di dalam ruang pribadi na do ibana. Jala hira adong dialog manang diskusi na di bahin ibana pasahaton alu-aluna tu debata. Memang denggad do songoni. Asa unang hatop-hatop manang reaktif kita menghadapi aka situasi. Aka na malo madok, jangan mengambil keputusan ketika kamu marah. Dan jangan membuat janji ketika hatimu senang. Bila tidak, keduanya akan mendatangkan penyesalan. Nabuiru kita gabi manol soli, molo tapa puas. Rimastai kemarahan kita luapkan sesaat begitu saja. Satu kini puas dorohanian. Ale ujungna ahama penyesalan. Odolas ni rohata songon halak na persia hita. Molo adong ali-ali nabui gabi pangalua-luata. Jalan narumikot nabui haposan. Ay torop do persoalan gabi lamaol ala pinasahat alu-alu tudongan naso haposan. Gabi lam rarat hata. Gabi lam merudut persoalan. Seperti benang kusut yang tidak bisa lagi diurai. Alai yang go Tuhan ido nagabi pangalu-aluat da. Lubang ni pakilalado Jepang ta. Boy lebih tenang hita berpikir, boy lebih tenang manibangi dia do nanaing ulah honota. Jalan nama bayan pos itu turo hatta ima pandongan yon di debata. Di ayat pitu di do pasodakon matuhami sodang ni bohim. Gambara don na pinatuduhon ni para psalmenon. Molo di sodakon debata bohina tu hita ima tadana naso pasobon na hita. Sian hata pasu-pasu dipangunjungi di ganu permingguan ni petakas do didok di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midahonin. Onma nama bain pos ni roha tu hita. Ala ditatap debatado hita di nasa parsoryota gabi dang pola be digohi arsaki hita. Dang laos madele hita tung posipe akka hata-hata sian aka sula hajahaton. Pos dorohata ditatap debata hita jala di parmudu-mudu. Alani ido gabi boy parpesalmen di bagasan tupukon sonang menghadapi aka situasi namaoli. Di ayat sian akan didok sonang doau kupapeak kuhut miternok. Buasa boy songoni pakilalana hape nung ngamace posi. Nah neng siarupan nai taida do alusna diuduti do mariti hata. Ai sasada hodo ale Jehovah pasonangau maringanan. Dos maon gambaranna songon danak manang poso-poso namodom diabingan ni natorasna. Sopola lu jai bibiwana memikiri ahana masa. Nyaman, aman, ido na dihilala ibana. Songon ido akan porsiai molo dihilalado, ditadado na di bagasan pangaramon ni Tuhani ibana. Ahape na masa dang digohi biar be. Dang marhuaso be habiar ni rohei maradopon ibana. Gabidang be ibana bobonosan. Balik na tenang ala aha pos dorohana diramoti Tuhanido ibana. Jalan na mengihut di bagasan tupukona manginang taidado di ayat walu di dok disi. Di patuduhon surung-surung ni akka naporsiai. Tutu idaon hira jejot hira na lebih berjaya do idaon. Molo pangulaon manang parnguluan ni aka siula hajahaton. Hira na sonang do terus nguluna. Sipata akan na burju maroha mangiburu do mamereng aka parnguluan ni aka jol masih songoni. Alai jojot do hasonangan na taidei di bagasan ngulu ni aka halak naolo mangulahon hajahaton. Sasitong na hasonangan na semu doi palsu. Disonma taida surung-surung ni aka na porsei martibakon aka siula hajahaton. Ima na didokna gumodang do las ni rohaku di lehon ho sian nasida di hama masa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Tungpe aka parjahati hira masa gotilon eme dohot anggur nagabe ninna disi. Las ni rohani nasida dang
dos martibakon las ni rohani akana porsea ala diramoti debata ibana di bagasan panguluanna. Tung pehirana go las ni roha nguluni aka perjati naso jadi akana porsea manghiburu tu si. Tidak boleh cemburu atau iri hati dengan sukacita yang palsu dan sesaat seperti itu. Ai lobi sianido pe las ni roha na pinaradi ni debata tuaka na porsea di ibana. Holan itu tu ikon satia do. Ikon hot do ibana di haporseonna. Ala sudi butuh proses. Adong waktu, adong proses yang mungkin tidak mudah dan tidak menyenangkan untuk tiba kepada sukacita yang sejati yang Tuhan persiapkan itu. Hidup baina di arahot do kita asa tetap marsihohot, margogo, memiliki daya juang, tidak mau, atau tidak mudah menyerah. Alai kon hot maibana di bagasan haporsionna. Akka sisongonido na pinatuduhon ni akka toko-toko iman na binaritahon ni Bibeltai. Marukil do, torop sian akka nasida akka na porsei. Manaon. Alai di patuduhon nasida do haporsionna manahan do nasida ala hagogoon nasian Tuhani. Tutu adong situasi pasang surut, naik turun, sipata hirana galedo, alani gogoni pangotak ni namasa di bagasan nguluna. Alai, laos disido di hilala, hagogoon na nilehon di debata, tungpe hirana gali nasida dimulanai, alai di ujungna, margogo do, diingot nasida do, debatado na tau gabe inganan pangalualuan. Debatado na tau mangalehon gogo dia kena mangadupi akah maulon akah hagalion tung aha pena masa di bagasan portibion. Yesus Kristus sadiri pe di tau do akah na berniti. Nungata pe huti-huti di bagasan rangkaian minggu-minggu pasion naung taulahon di piga-piga minggu nasalku. Sahat tuna mahati ibana tarsilang dakya di balasun ibana marhiti akah pabahenan na jahat. Marhiti akka kekerasan, akka halak napa hata-hata ibana, akka halak parise, akka siboto surat. Dot akka soldaduna mangarehei ibana. Dakya dibahen ibana balosna na jatusi. Alai takas do taida di ujungna marsanga marmulia do ibana. On ma nanaing johonon ni turpukon tu hita manginang. Molon waing pehita mangadopi akka parsorion. Akka hamaolon, pergumulan hidup, baik di ngolu pribadi, keluarga, di tonga-tongani pangulauta parkarejuata, diarahot do kita, asa unak kita reaktif, asa unak kita gale, unang madele, alai pasahat ma alu-alum, tu ale-ale na sumurungi, ima Tuhan Yesus, na mangalehon hagugon, dot pos niroha tu hita, molo satia do hita di haporsiota Jepang tama sonang niroha na sumurungi. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nausobahami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Moliate mali Tuhan di pasat rohanami tuho ala asidoh tolong niroham. Boy hami manghuton ibadah manang parmingguan di bagasan sadarion. Tungpe huikutok kami di nganan nami be. Saya homali Tuhan nama masu-masu parkungan nami, nama masu-masu hatami nang hutangyo kami, asa ima namang gohi roha nang pikiran nami. Margogo hamili Tuhan, ingoton nami ho, molo tung roa kahamoloni unang luas hami madele. Ali Tuhan debata pasu-pasu ma, nasa parnguluan nami seganu pare, di tonga-tongan ni keluarga, di tonga-tongan ni lingkungan, dohot di inganan parkarijuan nami pele Tuhan. Homa nama masu-masu dohot mangalion gugu di hami lo mangula akaulon nami asa marparbuin na dinggani jala terbaik kami pasang apon kuarmu. Buat kami li Tuhan di bagasan tangyang nami huriam HKBP di sadok portibion. Saya pasu-pasu mali Tuhan saluhutna ruas ni huriam dohot akka naposom nama kubasi huriami. Asa toktong di bagasan sadani roha di nama ngulahon sudiaka program pelayanan. Bangsa do negara nami pele Tuhan, saya homa na mangalihon habisuhon,
giaka pemimpin panggunggomi di tengah-tengah ni bangsa namion, asa marbisuk margogo nasida. No Tuhan aka kebijakan-kebijakan. Nah, hoi mabuan bangsa namion, gabi bangsa na sejahtera dohot berkeadilan. Nah, asa dosa pangalosan nami Tuhan, saya sesa mai asa tamahami guaron gabe ianakonmu. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 700 sia ayat sada dot ayat 2 laus tapasahat ma piliata pilihan napa duahon. Tatangnya kuma peliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo hararuan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian nan lehon mi tu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparasia kami pelianon, pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok molyate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujuran, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin.